bareetsi ba SK re a le dumediša ka mafaratlhatlheng ntle le go senya sebaka ntate Morota re ya go tama mongwaka ke dumediše le mmagorena o gona ka mo meagong ya kgašo re nape re tseneng ditabeng le kae mmagorena se re gona ye go leno ba re le ipoleleng gore ke lena mang le tswa kae ke moka le lla kang aga Nna ke nna tlhaboša lentšu nna ke nna Masadi Raisibe Mathabatša ke tswa Sekra Gamasha. So nna ke founetše ntate ya aga so o batamela mo ke moka wa lebelelana le kopelwana le gore o kgone go kwala botse ee ke nna Raisibe Masadi Mathabatša ke tswa Sekra Gamasha. Ke founetše SK because ke na le mathata. Ntate ke founetše ntate Morota. le ka napa la tia dialla mathata a lena ke ya mafeng mama Nna ntate Morota ke na le problem ke mo mmeleng wa ka go na le ntho ya tsamaya so ntho a ke tsebe gore ke go direga eng ka yona cause ntho e tsamaya mo mmeleng wa ka e change di-movement nako e nngwe he e kwala o kare ke ntho ya go kgwarapela nako e nngwe o kare ke noga nako e nngwe o kare ke mothathaphala and e tsamaya all over mo mmeleng wa ka le mo tlhogong e kgone go tsamaya and then le mo mmeleng nako e ntšhi ne e kwala mo mathomong thome ke thoma go ekwa mo ke kae ka re ke what ke eng ntho mo sefakeng ya namile le mo maotong ya kwala sometimes ke ba sa ga maoto e tsamaya mo gotlhe mo mmeleng wa ka mara nako e ntšhi e dula that side ka mo magetleng ka letsogo le la left ge ntho e tlo thoma go wena e thomile jwang go diragetseng wa tsa ke be ke baja ke kore ke noka mmele wa ka o no baba so mafelelong a tla ka thoma go kwa ntho e tsamaya so ka baka okay wa tswa re se se kenya gore re direng ne nko o boele morago o re botse ka taba tša lapa la gago go diragetseng gore o fetse o etswe ka lapeng okay nna ne ke nyetše ka Atoko ke dula le mokgalabje wa gašo Gauteng so go tlogeng ga Gauteng ke rile go yena ka re mokgalabje jalo gape go tlo no dula mo Gauteng re no dula mo re sa ge lapa a sound re godile a re ga e roa ga lapa a ira kwana le mokgalabje wa ka ra tloga ra ga e ra nyaka stene so yena a tsamaya ya makgweng nna ka moswane ka tsoga ke ya le mmago ka Mantaga mo di-steneng tše dintsha ra nyaka stene so ra go tša stene sela ra ka kgorong ra ngwadiša stene namile ra ngwadiša stene ra se tlogela ka tloga ka Gauteng ka dula le mokgalabje wa ka ra boya ra tla gae ge re fihla gae ke botša mokgalabje wa ka gore gape re kwane gore re santse re tsamaye re ye go dira mokhukhu kwa steneng sa rena so mokgalabje ola kore a mphe nnete o no jika gantši yena le mmage ga ba nyake nna ke etswa ka mo lapeng ke ya go nyaka stene so ka o santse re tsamaye re dira mokhukhu ola ka boka la gore nna le ena re kwane tshwanetse re sephetho re tšeele ke mmago namile mokgekolo wa tsoga o no thoma ka go no re o nyaka go tšea ngwana ka mogare ga lapa le o montšhe ka mo o mo iše kwa merakaneng o ye o mo hlakiše ke re ke tla mo hlakiša jwang ka baka la gore why ke sa mo hlakiše ge ke le kwa Gauteng le yena ke tlo mo hlakiša ge ke dutse mo gaena mokgekolo ela gana ngwana wa gago wa motheetša nna ka tšea masenge ka re ke rwala masenge ka hlogo ke ya go dira mokhukhu wena o tla šala le mmago ka mogare ga lapa motho ola a bona gore ke serious a ntšhala morago ka botša motlogolo wa go ra tsamaya le motlogolo wa go ra nyaka ntho ya gore rwalela masenge ra dira mokhukhu ra nama ra dula kwa mokhukhung so monna o la re dutse kwa mokhukhung ba phetse go dira mokhukhu a kere o re re ya go robala ka gae ke re nna tsaya ka mokgweleng gore mmago ga ke sa nyaka go bula gautsi le mmago bona o ne e le gore nyaka go robala le mmago tsamaya ka gae go robala le mmago nna ke tla šhela ka mogare ga mokhukhu wa ka le ge o nkgadisa mente ke tla robala a nama ja ke hlong a tloga ya gae a tsena ka kwa ga mmago a tšea mapai le lesakanyana ra tla ra ala fase ra robala so monnola
a ntšhia kwa mokhukhung a tsamaya a ya Gauteng ya be sense monna ka a ile Gauteng a sepetse a ile Gauteng ke dutse ka kwa gare ga stene ke dutse ke re gane monna o tla boya gae a boye go fitlhela ke bajwa ge ke thoma ke bajwa ba kore a kere mo nageng eo ke nageng e leng gore ke ga bomme go na le bo mmamogolo bo malome bona ke family ya go na le family ya gešo e ntši bana phele ba etla bampona tšatši le lengwe mmamogolo wa nkwela go tšwa ke bajwa bo serious ke palela ene ka mo ke na le bana ba bannyane ba masea o mongwe o be a na le ya sa tsena crèche o mongwe ne e sa lesea ke mmelega ka magetleng mmamogolo re gape o tlo phela mo and ka mo re tlo no go ba re o hwile a ona motho o mogolo o no ba le bana ba bannyane motho wa Modimo ka bono ga o tla re go phola wa boa ka ne e be e le bona bolwetse bo bolelang gore gore ke nako e bo sa thoma Okay. mara ke sa kgone go kweša gore go direga eng ka bajwa ka tloga ka ya gae ke fitlha gae ke a bajwa ke re namile ka šia ngwana lesea ka tsamaya ka ya go kgopela ka tsamaya ka dikerekeng tša semoya ka fetša kgwedi mo ntse namile ke tša kgwedi a ka kwa bokaone ka morago ga kgwedi ka boela gae fitlha gae ke botša mogala gape bjale ka mokgo ke tlo hlaka le masea e re ke no ya Gauteng ko nyaka mmere mogala ke rata ate kere ke go šia le bana mogala jwale awa a sa nka gana ka mo šia le bana le ngwana a gešo le yena ne a šitšane bana e be le mosadi le yena a šitšane bana ka mo šia le papa ka le ngwana a gešo ka ya Gauteng a bakanya ka mmereko ona be ke sa o tlhoke ke be ke na le matlhatsi tsa one ke fitlha Gauteng ka go tša mmereko ka diperekela ka go tša lesogana ka duka le lona so gona mola ke dula lesogana le la gona le ka bothata namile go no thoma go no ba le mathata mmeleng wa ka jwale bo serious jwale a ke re ne ke no kwa mmele mara ke no ya mmerekong ke sene bothata so ke thoma go kwa mmele wa ka jwale o thoma go ntlaba ene gantši ge ke thoma ke kopana le monno ke gona e leng gore bothata bo a tsoga ge a se gona gaufi le nna go be le bothata emile ke ya mo hlalosetša motho wa Modimo gape nna ge ke fetša go kopana le wena ke ba le bothata ore o ra jwang ke re gape go direga selo se ke a mmotse ke a mo hlalosetša gore go direga eng o e rage go direga eng ge ke seno fetša go kopana le yena ne ke kwa bohloko ka mo teng go fiša go kopana le yena o bolela ka taba ya go ya digwareng le kwa yena mapaeng okay ke kwa go fiša ka mo maleng go ka re mala a tshwara ke di-cramp sometimes a duba nkare ke di-cramp namile ntho ewe e direga nako kore e no phela e direga ge ke seno fetša go kopana le yena e phela e direga a jalo ke a mmotsa ke ra motho wa Modimo a re kgaogane cause nna ke tlo go ka šia bana ka lebaka la gago ga ke tsebe nto o e dirang motho le a re aowa a re e re o nyaka ditaele go ba semoya gore boela ra kerekeng ra nyaka ditaelo fitlha ko re nyaka ditaelo ba no bolela straight ba re ntho e ke sedimo sa gago ga se monyake a kere namile ke fitlha ka ntlong re a bolela jwale ke a mmotsa ke re gape jwale ge e le gore ke sedimo sa ka nnete ga se go nyake fela go ra gore ka mokgwa nna ke tlo hwa ka šia bana ka baka la gago motho la a gana re tla no be re ntse re tšwela pele re nyaka ditaelo or re ya baporofeteng ba bangwe namile ra tsamaya re ya baporofeteng re tšwa kerekeng ga ithung re nyaka ditaelo so kerekeng ba le botša nto e swanang mathomo ba rile ke sedimo sa ka sa boithui ba rile ke moya ba re ke moya nto e go moya wa sepelang kereke ke phethile moya ditaelo ba mpotša so namile awa jwale ntho ela e tshwane o direga ga e fele e no direga jwale a e sa le go baba ka teng fela e se le ntho ya tsamaya jwale ra tsamaya ra tloge ka morela kare a re ye a re tseme re di bona ntle le dikerekeng ra tseme re di bona go baporofeta ba bangwe tseme re di bona go baporofeta ba bangwe wa mathomo o rile go nna re ntho e leng mo go yone nna nka se e kgone ke ntho e kgolo a re e re ke lefe mamang a le ko hostele e re ke lefe mamang o ka hostele a re part number phone a re director ra founela mmola a re a watlang ra ya re fitlha kwa mmola a re wa nthuša
a nkalela legoga mo fase moo a apara dituku a nkwakwatedisa so ka lebelela godimo a ke re e ke le so a ke kgone go bona yena ke ena a kgone go bona nna namile a ntšha wa mo maso mo mmeleng wa ka so o ntšha dipaniki wa boya o ntšha nna ke di bone wa mpotša and ke a di kwa ge di le fase di re tho ba ntšha dipaniki mmeleng wa gago o re o ntšha dipaniki a ke tsebe ke monno o ikaosile a fetša mmotša rawa mara ntho ya gago wa e bona ai ntho ke botsotsi ntho a e kgonege wa e ntho tšeo di ntšha mo mmeleng wa motho di sa tle di kolobile wa di sa tle di na le madina namile mme o la re go sa kgotsofale gona le ka nna la tsamaya la tswela pele namile monno la re tsoga mo re tsamaye a ngala ba tloga so mosadi ola o ntšhitše dipaniki o ntšhitše dikhia a re ke dikhia tša a kwa tsebile wa ba le ntlo ba go khile gore wena o se ka ba tsebile wa ba le dilo tše di botse o se ka ba tsebile wa ba le selo mo bophelong ba gago ra tsamaya ra tloga ra ka ntlong so gape bjale ya pala taba ya rena ene bohloko bjana ke a bokwa ra boela go gong gape ga motho o mongwe gape re fihla kwa motho ola wa re thuša le yena o dira the same kore yena o ne o bolela gore wa tsa keng ntho tše ke dilo tša o swanetše o thwase ene o sa thwase o tlo tla mo ga ka o tsamaya ka wheelchair ka tla ka go thwasiša elekwa namile ya go rate kgomolelela lebile e fitlha ka ntlo wa mpotsiša gore na jalo o ria jwang wa thwasa ore o ria jwang cause mara nna a ke dumeletša go thwasa ke yena ke re gape nna ke kwa bohloko if ke be ke ne tšhelete ya gore nna nka thwasa nna be ke tlo thwasa cause ke kwa bohloko and ntho di ntiregela go ga di nkgahle ntho e leng gore be nama e nkwatiša ge ke thoma ke fetša go robola le motho ke go tšwa video gore yeo ke bile ke ikile ka nyako tepolaya because go tla jwang gore ke nna le motho re ratana re be re o ka morago ga o e bego ya maema le yena go na le ba o bileng le bona because ke motlogetše ke bona gore ke tloga and ke mmoditša a ralwa o ikhuletša ba bangwe jwale ka morago ba o bang le bona ga o fetša go tsenela mapai le bona go ba le di-video wa ba bona batho ba ge ba go tšea di-video a ke ba bone because o mathomo o rile ga tšea video yeo kore nna be ke sa tsebe gore o dira eng mara phone ke mmone ge a e bea gore cause be ke tsona shift ke lapile o no bea phone so ya lebana le nna mara ka se itšele hlogong gore o dira eng kore ka se kgone kutša gore motho o dira eng video ya gona e kae nna a sanka ka e bona ke no sabela ke ngwanyane o mongwe a re lebile ke bona batho ba dikurupu ba sega bona ke mmerekong ke bona batho ba kurupu ba sega ba bolela ba sega nna ke tsebe selo ngwanyane mongwe ka osane wa tla wa mpotša gore mokgotsi maabane o tswa kae ke re a ke tsefile be ke tlhatsa washene a re bolela nnete ka mmotša ka re maabane ke le kae ke na le mama a re gape batho ba le ba sega bene go na le video e leng gore ntate ola o e dirile a na le wena e be le na le mankare ao re be re noši ao ke yena so ka mmodiša ka re motho wa modimo gante wa yo ka dirang ntho di re so gane mo go nna o tlile ka lerato ore o tlile kang go sena lona re a ratana mara lebaka la gore o gapeletse go dirang ntho di re so ke eng bona ko o swariša ntate ola a tšea re a kgangkgang a rena a e tsebe ntho mafelelong ga ke thoma ke mo ratshela ke re gomme ke ya go swariša a tlogela mmereko a resa ena a tsamaya tšhao a ke tsebe ga gabo re tsebana ga boteng ya ba ge ke mo tlogetše ka kore ka khutiša moya wa ka ka re a ke sa nyaka motho wa monna ka dula tšeo ntse o dutse motho o ne o tla ga go a bolela le wena gape le wena wa noka o mogame go a bo balele ra ratana ke ratana jwale a ke sa le ka thempetsa ke ka Joburg le gona the same ntho ela ya direga ya di-video and a ke tsebe ye ya ka Joburg a ke tsebe gore e dirile ke mang ga ke tsebe le yona futhi a sanga ka e bona mara ngwanyana o mongwe wa mpotša lebile o ne a mpotša ke mme o mongwe o tswa bona mosaite a bolena wa mtshabela gore Mkhaya gape go na le sentho so ara ba bona Mkhaya ka thoma ka mme a fase ka re Mkhaya o mme bona Mkhaya ke na le problem a ke tsere problem e tšhetše go morago e tsamaya go le nna ke ntho e jwang Mkhaya a se mathomo ntho e ntirega le
ge ke thoma ke no ba le motho o santse go be le video ya go bonagale gore ke be ke robetse le motho why hai Mokhaya a be a nthuša kore kaita ngwanešo nna ke tsebe gore problem ya gago ge le so ntho e nyaka o tswe ka difata hai ke jale Mokhaya re no tsebe re no dikerekeng tše dingwe bona just moya re no tsebe re botsiša cause tsebe re botsiša kore wa tsa keng ka ba ka fetša ke bona gore gabotse nna motho wa monna e re ke tswe ke eme ke no dula fela ke no dula ke lebelele bana baka kana le gona mo o bile le motho wa botere le gona go ba le video ke mo go thoma go nona gore ike o ka re video e tšea ke selo se o na le go le sona ke mo ke thoma go bona gore gabotse ntho e le mo mmeleng wa ka ke intirela gore kore ga enya ke sephiri mo go nna ga enya ke sephiri because kore o ka re e dira dipatsi e dira a enya ke sephiri ga emphe kore dilo tsela beng ke ba le tsona mebereko la be ke hwetša e stopile a ke kore ga go sa loka selo go ntlo ka moka di eme ke no ba motho ka ke le so o bontšhitše polelong wa re o na le go kwa dipolelo tša batho mo motseng mo o phela go ntse ba bolela gore gape nto o sepela go le yone e tlo o ja bana go ba e dirang o di kwa ka e tlhalosetša morago ka taba mohutong e no ba batho ba go seba ba go botša kore o kile bona motho a re wa go seba mara a go botša and a se motho ka moane bona ba e bona kae ba e tsebela kae ba re ke eng nto e go sepelang le nna ke ntho e ke ipotša gore na motho o ntšwelanga ke motho o kwele eng motho o bone eng kore ke tipotsiša le nna mara ke re a ka re motho a mpotsa lebile ga a mface mara ntho a e bolelang ke ntho e leng gore nna ke a itseba gore ya ntiragala ga a ne taba ka re ga mpotse ene gore bošego o na le go kwa mašata bošego ke na le go kwa ka mo gae gore o mona go go lwelwa nako nngwe motho a re ke rata go theetša SK bošego wa re jitela re nyaka go dira mmereko a re ke le ntši la monna and ntho e le mo mmeleng wa ka bošego e a tswa o ka re ya tswa mo mmeleng wa ka cause ke na le go kwa mo malaong wa ka go tsamaya ntho something ga nko wa fitlhela ke ditoro tša gore lora o robetse le banna ditoro tša gore bola le monna a se gantši mara ke no kwa ke tsoga ke no kwa nke ke be ke robetse le monna o se wa kwa selo o se wa lora selo ke se ya kwa selo ke se ka lora selo wena sele ke ikwana ntho e tsamayang e mowa o ka re ke ntho ya go phela tabe ya go no kwa ke o ka re bo robetse le motho wa monna e go diragalela mehle goba ke tšatši le lengwe cause nako nngwe ke lapile ke na le go no robala lamo nako nngwe ge ke se ka lapa ge ke kwa ntho e re ke a tsoga ka dula ka marago gore ka tsoga ka rapela namile ke kunka e ba kaonenyana selo se se go dira goreng o kwana le batho mo o tswang goba o kwane le batho go diregeng le batho ba bangwe ba thoma go ntlhoya ba bantši ba thoma go ntlhoya ba thoma go no bolela te ba nyakang ka gona go ya ka mokgwa e leng gore dilo di ntiregetse ka gona Moroka a ke go leboge ntate Moruta taba tša mama ke a di kwa a ke thome ka ya mathomo mama o boletše gore o na le bothata bo bogolo mmeleng wa gage o kwa o ka re go sepela mosetlaphala moleko wa mosetlaphala gantši ge ba bereka motho ka ona o tlo tekwa ka go tlela ke phišo mmeleng o tlo tekwa ka go sepela ke dilo fela dilo tšeo ga le ka go ka dithinta o kry-ile gore a di bone and then ba bangwe o kgona go ba dira gore ba ruruge ba bangwe o kgona go ba hlolola gore mmele wa bona o kry-ile gore o a loma o ka ba rona le sebabo mara mo letlalong a se bonale then o kgona go go bakela gore dimpa tša gago di ruruge o kgona go go bakela gore kudu ba bantšhi o ba tshwenya ka letheka nako nngwe ba bangwe o ba tshwenya ka mokgwa wa gore o hwetše le gore o ba tshwenya ka maoto mosetlaphala o kotsi ge ba ka go romela ka ona and wa kry-a e le gore o romela ke motho o e leng gore ke wa mosadi wena o dula le molekane wa gage alright re na le dijeso tše pedi re na le sejeso sa thobalano re na le sejeso se e leng gore ke sa gore motho wa go ješe mo gongwe le ile modirong
ge re tlaleletša ka sa boraro ke sela motho a se išago bošego um mosetlaphala moleko wa gona o gona mo go mama go ya le ka mokgwa a tlhalosang ke no bang ke mo theeleditše ka gona. Mama o na le bothata bo bogolo ene o swanetše gore a bolokiše. Re na le ntho re e bitšang gore ke lekgobalo. Ba kgona go bereka ka lona gore ge o e ya go robala le monna ola wena o go bale o le mosadi. Ka mokgwa mama e bolelang ka gona o na le bothata bo bogolo ene bothata bo bongwe go yena. Monna o mongwe le o mongwe wa reng o teketla le yena ka mokgwa go gatlhanela kobo e tee mama o ba le mathata. O swanetše gore re ye go lebelela gore ka gare ga popelo ya gage go na leng. Ka gare ga popelo batho ba kgona go bea meleko, batho ba kgona go tlhola gore o tetemogele mathata kudu go santše o gatlhanele motho wa monna moleko la o tše o tle mo go wena go fitlha o kry-a tšhilaela monna o thoma go go bakela bothata. And then go ya le ka mokgwa mama ke mokwang a bolela ka gona go na le kgonagalo ye ntšhi gore o kry-e le gore popelo ya gage e na le bothata ka lebaka la monna a ileng a dula le yena a mmakela bothata bo a mo tswalela peu ye ya go mo šia le bohloko ka gare ga popelo ya gage. Nako nngwe re swanetše re fela re tipotšiša gore di-fibroids di tšwa kae ka gare ga popelo wa e bana gore go metše dinama tše e leng gore ga di nyakege dilo tše di tlhola keng ntle le tšeo santše o no tipotšiša gore thobalano ke ntho batho ba swanetše ba teketle ka yona. Why wena go thoma o gahlana le motho o ekwa bohloko? Bothata ke eng? E ka ba go ne papadi ka gare ga yona ye e leng gore mosadi o ba ready gore a ka thoma go tsenela thobalano goba ke rena re no jagela na go no re solanka ke dirile ke fetše then mosadi o tlo kwa bohloko. Mara ge e le gore go na le papadi ye e leng gore ke ya go kgotsofatša mo e leng gore mosadi le yena o thoma go ba le takatso ya gore nka thoma ra tsenela thobalano ga ke bone e le gore mosadi o swanetše go ba le pain ka morago. Ye nngwe gape e leng gore e re fa mathata nako nngwe mama le tla tepotša re le dula le banna kganthe le dula le batho ba e leng gore ke dira ke ne nneta gore monna a ka se tšee video ye e leng gore ke ya gage le motho e leng gore o re ke molekane wa gage goba o ikutswa le yena a nyaka gore go be le bohlatse ba go swana le bo ka gare ga founu. A re gopole gore difounu tša rena di swara ke bana, a re gopole gore difounu tša rena nako nngwe di swara ke bagwera, a re gopole gore founu tša rena ge ke ne molekane o tla e bona. Ge mosadi ya gago a ka hwetša gore o a cheata ene mo e leng gore wena o ria bošaedi ebile o hwetša le bohlatse ba go bontšha gore o robetše le mosadi o mongwe ka gare ga founu, na molato o le monna o tlo o seka wa reng? Gona ge o le monna a o tloga o le sebogo se se kakang sa gore o tsenele kobo e tee le mosadi o fetše o ye go bontšha batho ba berekang le bona? Ke molato ntho motho a e dirileng ka gore o tšea mmele wa mme o e leng gore o bontšhitše wena wa o tšea o le bjalo o bontšha batho ka moka gore bonang gore nna le mosadi o la re be re dirang. Gona ge o le monna o bitša basadi gore ba go batamele ba tle ba bone gore wena o le monna thobalano ya gago ke ya mohuta mang, ana o bapatša gore basadi ba kgone go bona gore o stronga ka kang goba o nyaka go segiša ngwana batho ka batho na? Mme o na le mathata mo go yena go kwagala e le gore go ne le tše di fetileng tša batho ba bošego le kgatelelo monagano e gona. O boletše taba ye nngwe a re bošego ga robetše go ne ntwa e kwangwe ka re tšwa mo go yena ke thokolosi le go thebodiwa. Motho wa go thebodiwa o kgona go kore go thebotše o tekwa o kare go ne ntwa e tšwang mo go wena gobane ge motho ba mo thebola ba mo tšea batho ba bošego ba nyako mo šomiša and before ba ka go tšea o kwa o kare go ne le ntho e tlogang mo go wena and ntho go swana le o kwa o kare moyo wa tšwa o ka ba re go a fela ka wena then ba tšea rethisi sa gago ba nyaka go se šomiša ka tsela ye e seng ya maleba. O a ba jwa mama o nyaka thušo ya bobedi o hloka thušo ya gore re moleko e leng gore ba ile ba mofa ona
ene nako nngwe re ka tšea gore ke monno gane monno o ile a berekiwa mo e leng gore o be a dula gona le mosadi o peleng basadi ba bangwe ba ithekgela balekane gomme ba ba thekga ka ditaelo tše e seng tša maleba ba nyaka go dula le bona ba nnoši ene bokotsi ba gore o le motho o bereke molekane wa gago potšišo ke gore ge le ka divorce o tlo lekolola jwang molekola godimo ga ola wena o mmerekileng ka gore motho o la santse a tsamaya ye go kry-a motho o mongwe a kgone go ba le boiketlo gona lehu ge le ka fihla gona ge lehu le ka fihla o tlo šala bereka jwang so taba ya mama ya kwagala ke a ekwa e nyaka kalafi mama go sasa o tla tla ka mola ke tlo mmona then ra mo thuša a kry-a pholo then mama ke motho mogolo swanetše a nyake batho ba bagolo ba e leng gore ba na le maikarabelo kudu tabeng ya gore a tla nyake balekane molekane wa go tšea di-video a se yena mama ene nako nngwe monna before wena le yena le ka mola nko o mo tsebenyana nko o mo jika-jika o mmone gore o gopotšeng ga bjale bothata kore ke ba bararo moroka ya ba na le bothata a kere morota re ka no ba banna ntho mathomo a ke nyake go dumela gore ke thokolosi e reng banna ba ba tšee di-video ya go ne banna ba bangwe ga ba ne maikarabelo ke re ge o le monna o ne mosadi ge o tšea video ge mosadi ya gago a ka bona video o ka re mosadi a kgona go lwa gore mokete o wa go founela ke bošego ga e ya go kry-a video ya ge wena monna wa gage o robetse mosadi o mongwe o tlo e sekela gore mosadi o a tšee video ya lena a iposte ko social media o tlo dira ngwana a bone papa ge a robetse le mosadi o mongwe o tlo dira mama o na le mathata ga ge re a kwešiša go ne mo boloi bo tsenang go ne le mo e leng gore ba no nyaka go no mo go boša so a re mo thušeng re mo alafeng a hwetšeng motho wa mannete nto e leng mo go yena re e tloše lebaka ke gore ntate morota batho ba kgona go bereka ka gore ge batho ba go lebeletše ba no bona o ka re ntwa go bapala then ba bapale ka wena moleko o bolelang wa mosetlaphala o a bolaya nto ngwe e dirileng gore ke tle mo llata ke lebaka la gore ke rile ke santse ke tšwe ka gae go a tsena molwetši a re rogile bothata e le yona ntwe mosetlaphala mo o sepelang gona o sepela le mothebolo and then go sepela le mothebolo o tsebe gore motho a neng le mosetlaphala o fela a ekwa o ka re go ne ntwe e tswang mo go yena lebaka ke gore the spirit baloi ge ba go thebola ba nyaka go tšea moya wa gago then ge ba ka tšea moya o ba tšea seriti se then go rara a go no re nama e tla phela e sene moya then go rara go fedile ka wena ke mola e leng gore dilo tše di go hlagelang tše dintšhi ge o le o mongwe nke bo tepolaile a go bonolo gore o tsebe gore basadi ba mo mmerekong ka moka ba tseba gore nna ge ke ne le monna re te tswaleletše re le legogeng ke ba motho wa mohutamang dilo tše dingwe di ka go bakela kgatelelo monagano mo e leng gore o fetša o nyaka go te tšeela bophelo o hloka thušo mama ya dilo tše dintšhi a kwešiša lebaka ke gore tokološi a e kwane le gore ba re tšeiwa video o iša kae video o fetšwetšeng tokološi ke ye e leng gore ba tle go romela bošego ya go tshwenya ka ditoro ya go fa mantšu a go swana le ao gore wa re ditela ba go ditela ba nyako dirang ka wena gona ge e le gore ba go ditela ba nyaka go roma kae goba ba nyaka go berekiša eng re tlo lebelela ra ya go kgona go kwešiša gore bothata ba gago bo tswa kae re ka bo kgona ka mokgwa mohutamang fela basadi ba bantši matšatšing a bolekgono ba na le mathata mantši a e lego gore ba sahletše ke mathata a dipopelo ba sahletše ke mathata go swana le gore ba palela ko go tsenela kobo e tee le banna ene banna ba bantši a ba ikwešiše ntho eo
ka lebaka la gore basadi ba bantši ba hwile dikwi mara ba tsebe gore di bolaile ke eng. Wa kwešiša ke kwešiša gore o motho o mogolo mama lebaka la gore o dule le o tsamaye o dule le o tsamaye o dule le o tsamaye ke ge o leka bophelo gore mo gongwe nka dula le makua ke tla ba le bophelo le ena, mo gongwe nka dula le moremi ke tla ba le bophelo le ena, mo gongwe nka dula le morota ke tla ba le bophelo le ena. So o ne to tlhokela thušo mama re fološe ntho e leng mo go wena monno mongwe ga e tla a kgone go ba le bophelo ene ntho go swana le e go tlhagelang ya gore o kwa bohloko a se basadi ba nnoši go ne le banna ba ba reng ge ba fetša go tsenela kobo e tee le basadi le bona ba thoma go experience the same thing e leng gore like le wena o ka gare ga yone. O le monno mongwe morota o kgona gore ga a thoma go kopana le mosadi ka morago monno like wa bajwa mo e leng gore a ka se boelele mola mosadi wa kwešiša o na le pain e serious mo bonneng go tswana le mosadi ga a gatlana le monna go sa a eba le pain e serious mo e leng gore nako ngwe bo te potšiše gore mara bothata bo tswa kae o se ka kry-a dikarabo tša gona wa kwešiša. o tseba moroka re sa tlo no lokolola mama ne mama le tlo no re emela ka kua ke nyaka go botšiša potšišweng ntate Molefe re tleleng le bala ba bangwe ke nyaka no botšiša potšišweng go na le motho mo a ka re ga a kopane le motho yena le ga a sa kwa bohloko mohlomong ba mošile le moleko o a kopane le yena a kwa bohloko ge re fetše o tlogelana nna e ka gobane se a bohloko ba bokoleng ka morago gore mohlomong a tloge go nna bo fedile ke tharolo gore a tlogelang le nna goba mohlomong ke mo tlogetše le ntho e hlokang go alafiwa. Nako ngwe ntate morota re tlogela basadi le dilo tše e leng gore swantše ba alafiwe tšona ene ka morago ga re ne taba ka lebaka la gore mahloko a šala le rena a šetše le bona so basadi ba bantši ba swanetše ba itemogele gore ge e be ke dula le moroka ke be ke phela gabotse ke be ke sa kwa bohloko wa e monno le o ne re go tsamaya ka kry-a o mongwe ka thoma go kwa bohloko lebaka nako ngwe batho ba dula le balekane ba batho nako ngwe o tšea mosadi wa motho wa moratang ka lebaka la gore wena mo gongwe dilo tša gago di eme gabotse and then mosadi o la o kgahla ke tšetša ka mo and then monno la modimo o ya ngakeng o kgopela re le bereke mosadi o no makala monna modimo a thoma go kwa bohloko goba o le mosadi o thoma go kwa bohloko lebaka ke tšona dilo tše e leng gore re gahlana le tšona matšatšing a bolekgono tša go swana le gore batho ba bereka batho ba sa tsebe ba bang ba berekile ka diaparo tša bona ba bang ba berekile ka mokgwa wa gore ba tšere tšhila ya nto ba tiphumotšeng ka yona tšatši le ba dia tšewe ba bang ba berekile ka lebaka la gore ge ba ne le batho ba sa ba tsebeng šetše re ne ya re ke rane meriri re iša kae meriri ga o mo tsebe motho o thomo mmona šetše wena o le free o re no wa re direng eng lo so dilo tše ding santše go thomo gatlana le motho tseba motho o mo nyakišiše o tsebe gore ke motho wa mohuta mang and-e ge e le mathomo o gatlana le motho di tšhireletše protection e gona di tšhireletše and make sure gore lo tše le tiphumolang ka tšona if ga o tshepe monnong e tsamaya le ya gago and if a o mo tshepe rekešang dithisho o fetša o e flash and then o tlo šala o le right o tlo ba safe ka re gontse le bophelo bo re bo phelang ga se bona ntate morota o ka tšea re motho wa go rata gane motho wa go rata o ne nto a tlo e tšeang mo go wena re ne le baledi ba bobedi ke ba ntate morota le kae batswadi re gona le kae rona ke baga mang le ka no tsebiša ka o teng okay Mamphego Senong okay Ntabele Matemane a ge mamma ditaba di swere ke mang go thoma mang re nyaka wa ka no reng ka pelanyana a di tsokwa go koko Malefe mamma a ge le ka no tsena ditabeng moroka šo o le be re le kgale re monyaka ngaka Mremi ke yana o le ka no mmotša gore lena le tshwenya ke eng le lelakang ya ka mola lapeng a ke robale ka mola gare ga lapa a ke robale ga ke re ke robetse marišiša ba feleše a tletse ngwako a tletse go ngwako ke tsere bothata bja mafela a tletse go ngwako ba sefolaga
mokgalabje le ena sa le a robala a gatile ke dikoloi mo tseleng ka kwa sekontiring a robala a se go a robala morwedi ya keso o nkgana le pamfiri tša gagwe a nkgana go le pamfiri tša gagwe ga ke tsore thata jwa gagwe ke ile ke re nneela re nna a ka se nneele ka tsore ga a re a ka se nneele bothata ke eng mola e le monna ka pamfiri tše le dilo ka moka o di swere nna se ka swara selo se go bala mo fateng a se ka tsoa gore nka reng ka gobane yena o swere dilo tša mokgalabje ka moka nna ke no ba ke tšakila ke taba ya nkgotšiša gore kane ke morodi yake thata jwa ka nna nae ke eng ga ke re fe pamfiri tše tša mokgalabje gore nka se gonele ga ke tsore ga a re a ka se nnele bothata jwa gago ke eng ande ka mogare ga lapa ga ke robale mokgalabje o fala nketela ande ga nketela o ne sepela mo lapeng ga a tsene ka mo ngwakong o ne sepela le lapale a se a robala mokgalabje ka baka la gore ga jale ke ile ke rao ke re nneele pamfiri tšeo o nkganane di jale a ke ne ye botlhatse gane jale ke tshwenya ke ka mo teng aka go tuka mollo morwa ke le ena selo no se sela le mo ka ena tšhalete ya mogana go naye o no tšama ja dilo mo di-dustbining ga e ja dilo mo di-dustbining o ja ditšhila o mogana le tšhalete la gagwe a ke tsore ga mogana naye bothata ke eng ke ntse e nkamile go ene le ka gobe kare ke be ke fitlhe mo gone mogala jwa modimo ke tle ke kore bothata jwa ngwana wa ka kane ke ngwana ke bothata ke eng a re go nna a ka se nnele pamfiri tše tša mogalaje dilo ka moka kgotsa gana mo gore bothata jwa ka nna le yena ke jale ke tshwenya ke ka mo teng go tuka mollo go mo teng o tuka strike a ke tsore go tuka boga mollo ke eng jale ke no rawa ka ga nkganne le pamfiri tše tša mogalaje e gonkebe le mfile starta sa tšona kane ga ke se ka di swara a ke ne starta sa tšona starta sa tšona ke ge ke be ke di swere ke tlebile ke ga nkganana tšo nobe ga ke ne e kgomolela ke re nneela re ke re nka se gonela ngwana la ka o mogana le tšhalete la ga go no ja noši ena o tsofa dilo mo di-dustbining ke go jwa o ngwatha-ngwatha le nna ka mola senke go se fedile ena o swere tšhalete le wa ija gore nka se monele ene tabe e tswa o je tšhelete ang ya morwago ya eng ya e golago ya gole jwa gago o mphiwa fela wa ngwana gago ke a nkgana go nayo a se wa gago kwaka ba gago ba swere ke bannyana ba ba ka ba babedi o ifeile-feile jale o tšenelo o gare ko tšea lengwalo la gore tokweteng o mogana lengwalo lela o le swere ngwane ga a sa ya ka tleliniking ya o tšea dihlare a ikamela go sesi koko mma a ikamela go sesi a kgone o tlatša a tlatše se o se bolelang se se utlwe gore botša gore go riegang ka mafele le bonang ka kwa gare ga lapa masenke ga re bešile ga ke tswere le go potše eng re bešile le re go na le go lela le dinotwane masenka ka mo godimo ba tula bošego le mosegare ba tula waya ga ba nkhutiše aowa ke swere bošego le mosegare ba itia ba itia ba swere a ke tswere bothata ke eng o a re kwe sesi ke a le dumedisa ka moka ka mogatšong leina la ka ke nna mogadi Matemane ke tswa Mamone a se ke se ena nna o re mo lekile a se nka raba mogala nne tsena ditabeng kgaetšedi o ka mo lapeng ka mo a re roba le bošego re a sokola go lele go tiba dilo ka mo godimo ga masenke magotlo digwegwe maribiši a le mo godimo ga ngwako ene ka mogare ga ngwako go tletše mafele re leka go ka a bolaya ka dihlare gagwe a re a bolaya ka dihlare ke moo ka re gore a bitša ka molapeng a tletse ka molapeng ke moka ka mogare ga jarata ka nako nngwe o hwetše kua gate-ing go lla maribiši le kua toilet le gona go lla maribiši tšwele pele
le Mokgaladi sala a kry-a kotsi ka 2016 a thula ke koloi kwa sekontiring. Jwale sesi ya ke o swere dipampiri tša Mokgalalo le dipasa ka moka o gana ka tšona go di fa mokgekolo, o rwele le dithoto tša mokgekolo o gana le tšona, o swere le karata abuti le yona o gana le yona, o ja tšhelete abuti kana abuti yena o topa tša fase a je selo. le bontšhitše gore ka moga bolena o ka re lena le tlhotlo ya batho ba e leng gore ka mo hlogong o ka re ga gabotse a kere abuti ya lena o mongwe ke mang? A wa eno ba abuti ya rena sego gabotse. O le morwake le morwake ka kua lapeng wa ntshwenya kwa mathomo. A ke mogala wa nnyatša wa nthoga ko rošetšane ro roga ka molapeng le ka kua sekolo le gona a rie tšona o roga le mathitšhere e re mogala a re theetše ka mo gannyane fela mamma go bolele sesi a re mogala ka molapeng ga a theetše o sepela mašego a re mogala re sa tlho o sepela mašego a wa re nyatša no fela a sepela mašego a re o mo tšeiša pasa le gona wa gana a re mo iša komele gona wa gana ko dilo tše ka moka wa gana o no ba stoutu o tsena mo malapeng o utswa dikgokgo kore o no ba stoutu nna ke tse gore bothata keng ene ko o mogolo mo baneng ba ka ke ne le bana ba bararo kwa mathomo mošimanyana ka wa mathomo. Jwale awa wa re nyatša ka moka ka mo lapeng e re mogala a wakwe a re theetše na a re tse gore molato keng. nto nngwe ke ikuleng le hlalosa bana ba geno ba kae? Bana ba gešo ba gona go ne sesi ya ke wa nyetšego ga marišane jwale mokgekolo ga mmitša wa a dumele wa gana na re tsebe gore molato keng no fela no re o etla na re kgone go kwiša re o swara keng atle ka gae wa gana a wa atle ka gae mokgekolo ga mmitša ke moka o mongwe ko a swere go dipampiri o mongwe ko a swere go le dipampiri o lwa le rena ka molapeng lebile nna o tloga e lwa le nna ga kudu ebile a mpolediše re no lwa ke tse re bothata keng ye mongwe o kae o ka re le 4 wa re 4 le 3 re ba bararo go bile le polelo a ebe ke bolelelo ene gore o ka re ka mola ga bolena lena la bothata ba gore ge le bitša meloko goba ge le ka nyaka thušo mothong gore a tle a le thuše ga a ka tla ga tee go padile ga a sa rata go boa a sa boa go no ba ka mokgong mo malokong ka nnete mokgekolo ga ba bitša ka nnete a wa ba dumele ga no bitša motho ka molapeng a bolela le yena ga tee a wala bobedi gona wa a sa tšwelela o no gata ga tee fela na re tse gore molato keng le moka ye nngwe le wena o ka re o ne bothata ke le nna ke ne bothata ka nnete magetla ka ba bano ba bohloko ene ke gala ba ke tse gore molato keng a nopa magetla ka moka le loto le gane jwale le a ba le monokeng ke kole ke itea ke sehlabi ga jwale se gomotse se itea ka magetleng mo lethekeng ga ke tse gore bothata keng le nna ke fele ke lora ke robetse le motho wa monna ka nako ba ntšhupetša wa ka next door ka nako ba ntšhupetša wa kua kgolego ke sa mo tsebego ga ke tse gore go riegang ke ile ka lora gape ke bona Mokgalajwe ka nnete a dutše setulong mola Mokgalajwe tse tseba gore re mmolokile sesi ya ke o mogolo a mo tšea snape jwale a ke tse gore bothata keng ke ile ka lora ka noga e tšhweu e re kitimiša ka mo ngwakong ke moka morwa ke a e swara a e gamelela nna ka tšea garafo ka e ntšha 3 piece ya no ntimelela ka se gore e feletše kae le gona ke tšona tšeo di swerego ke tšona tše ke di swerego ntate Senong a ke tse gore ba ka ba lebetšeng gannyane mamma Mogalaboke wa go ba kgopelela thušo moroka a dulile bona ka lapeng mara o kole maemo a ka mola a motshwenye ntate Senong ya ke yena ntate Senong ke bo motswalake mogopolo ga bitša go kwa ka gore rakgadi ke nna ke le gore ke fele ke phela ke ba tlhola jwale ke ile ge ntse ke ba etela ge ba mpotsa taba jaaka mola lapeng gore ba phela jwang e leng gore yona ke ile ka no e hlatsela ke yona ya ka re be ke ya mosegare ga ntšhe phošogo a ke be le bona
ntho e ka re e betha ka modimo masenke yona eo yona ke a e tlatsela ke a e tseba jwale tse ding tse ba mpoditse go tsona ke tsona tse tsa gore ba robalana le dilo o ka re dilo ya ba robala mogopolo o fedile ke gore ebile gona jwale o fedile wes wa tlaišega o mpotsa gore wa swa ka mo teng ka mo jwale dilo tse a mpotsang tsona nna di a ntlhobaetše ke ile ka leka go ka meiša kua le kua ke ile ka leka go ka mthetiša kua le kua ka baka la go hlaelela mašheleng a fetša e le gore aowa go a pala mara ga re bone ka re bo ba kaonenyana mo go wena jwale ke ge ke tlo nagana ke re ka re ke fele ke thetša Sekhukhune FM ke fele ke kwa ngaka Moremi a bolela mo reding go swana le gona jwale ka mokudi ka tlela ke tlhaloganya gore mara ga re ka no kgopela ka tle ka foune ka nyaka difounu tša go ka ba kgopelela go ka ba jwang kare ga e le go thetha gona ke thethile ena mšo e kana bene go kwa bararo e le gore ba re ke eng ntho e motshwenyang ka mo teng ntho e motshwenyago ka mo teng ba re ke badimo ba bangwe ba ria ba re ke badimo ga re ntse re ya mo bathong ba re ke badimo ba motshuma ba nyaka gore a dire modiro ka molalapeng wa go ka kutse go hlobola go dira mogalayo go gola ba ra tsang ka gola o no aga lapa sang ka gola jwale ba motshuma badimo bao jwale ka baka la go tlhaelela a sang ke yona modiro a o dira wa e bona so bjale nna ke ile ka bona gore a tsebora ga go le so ka re thethile nako e ka moka re thethile le mo le yona tabe a e bolelago ba e bolelago ya morwedi a ge a tšea dikarata tša morwa le dithoto tša go le yona ba ntlhaloseditše yona ke ile ka leka ka ba tšea ka ba isa di-social work ngwana kua ga phatlha gane di-social work tšela re ba itšeng go bona ke batho ba le gore ba phela le o morwedi ke a bona ke bakgotsi mara ile ra makala ka re ile ra kopana ka moka le social work ra bolela ra boditšhana tabe social work tšela di tša bolela tša re o morwedi ya o wa ke reng karata e mo swanetše karata a itšee a je tšhelete ya gagwe le yena e mo swanetše kare ke ngwana gagwe ke abuti ya gagwe ebile gape ke ntho e leng gore yena ke yena a mongwadišitšego a mo diretse go dilo tše ka moka so mogokolo a bolela re jwale ga a le so ka re le ya bona gore ba tlhaka le mpete gana ba re mogokolo yena o nao o mpete na so ge ke re ke bolela nna ba re wena o se ka ba bolela selo o ra re wena o nyaka karatela o nyaka o rije ko wena ka re aowa ke nyaka o thuša mogokolo le nna le ya bona seemo ka mogare ga lapa gore go jwang a senke ba nkwa ba ile ga itšea a ija le jwale o sa ija o na le kgoditše ka o swere kgodi ya boetere gona jwale a sa mo fele pene o a sokola o ja ditaspineng ebile mothola ke mothole gore o ba fokola mara a fokola bopetere ka re o ba hlapa gane jwale go ka mmona ei o ka re ga tsoge ka lapeng ge mogokolo a re ke a mogalema o ja bogaleng jo bokao o nagana o rola le selepe bofokodi bja ga go tswa ka e le jona o bele go le jona bofokodi jo ga botse ka re ke sebakanyana mane ke kgajana yena ga a belega ka jona mara ke gale manantše a le so mara a le sekono a phela a le sekono a jale wa tseba ngwago o fetileng o ne o thoma mogarangwe a thoma ska sa hlapa kore ka mo a robalang go ka go bona re moremi go ka go bona o ka se re go robalamo le yena go ka mmona o tone re ko tsoga kua molaleng kwa o tšama thotha di-catbox kua mabenkeleng kua a tlatša ka mo a robalang ka mo ditshitswana tše ka moka kore dikgeregere o tlatša ka mola ge ba mmotša ba re ntšha dilo tše ka mo wa ba tšheka le ba botša gore ke tla le bolaya ge nna ke fitlhile ke mmotša ke re ntšha dilo tše ka mo wa tšhaba ke ile ka ya le kgone go bona kwela be re founa e be ke sa tswa ka ntsheng e le gona ga ba sa tšo tšhaba a tšhabile a re ntlong o tla re ge ke šike sepetse ya ba gona šalaete ene ka nnete ke le go sepela šalaete kore ba tlhaka batho ba ka molalapeng ene ke kalokwana le bona kore maababo ge ba etla batho ba e leng gore ke difamily tša kgausi le bona ba tla ba ba tlhalosetsa jale ka nna so ba tšhaba o ka re go na le bothata ba moleko ka molalapeng jwa go raka batho ge mogokolo a lla mo go bona fa no re re tla bo mara ga ba bo e no ba nna fela le gore ke ile ka no šhele ke no ba ema nokeng mara motho o mongwe le mongwe le mongwe ga e tla ka mola a wa o no re ke tla di thuša ke tla tle ke ya kae ka di dira so ke moka a se ka ba šala a se ka fela a etla jale ba na le bothata kudu mane kore gore be ke fitlhile mo kore ke tlogo ke mmoditše mogokolo gore gape o tsebe gore go ka ntlogela nna gore a re kore ke tlogotše ko wena go padile ka re mogokolo nka se go tlogela ke tlo go ema nokeng go fitlhelela o e ba gabotse ke ka lebaka le lekgono ke ile ka nagana ra ke tle go ngaka Moremi ntle ngwe ka bana a gola mogokolo ke a gola lelapa lela la gagwe o a sokola ka mo lapeng o a swa Moroka ya ntate Moruta ke go leboge ya mathomo ga ke thome ka ye ya ngwana ngwana ga a bajwa gomme a gola tšhelete ya gage ke ya go mo emaimiša le go mo hlokomela le gore a kgone go reka dilo tša go hlapa le gore a je
ke kwešiša gore ke tla leka go bolela le ba bangwe ba ma-social worker tomorrow. Face tše so di nyaka re di bee leihlo ntate Moruta ka lebaka la gore bokoko kua ba dula le batho. E kotsi ye ka lebaka la gore motho a swerego karata ba re o kwana le ma-social worker, and then e tlo re dira gore re nyake o mogolo mo ba reportang gona, then re ba botšiše gore ba tseba eng ka seemo se. Ka re lekile go mmitša Shifa o le roganne ba re rabele megala a rabe megala, and koko bana ba gage ba dirang wa sokola, and motho o dirang wa mogolela. Ye re tlo e šala morago. Tate ga e beile so gore ke lekile go tla ka bitša ma-social worker ba re no o right ga e swara. Ga a swara tšhelete motho o mongwe a sa je a se nelelo tša go hlapa, ge re reporta go ma-social worker ba re no ga e sware re direng. Ma-social worker gone mo a reportang gona motho o mogolo o e leng gore o ba swere o tla re botša gore no ge go le so re santše re bereke jwang. Re ya go ya bobedi, lapa la koko le na le mathata. Mathata a mathomo ke gore ba ne le molwetši o e leng gore ga a alafiwe, o e leng gore gone jwale go bakwa tšhelete gage. Bokotsi ba motho a go bajwa ke go tsamaya a tšea dilo tša naga a di tšiša ka gae. Tše dingwe tša dikotikoti tšeo batho ba di lahlile di ne le dilo ka mogare, ba di kry-ile ka malapeng a bona ke dinogana ba di tšhela ka moo ba go lahla sekgweng o tšea kotikoti ela o itšiša ka mogare, o gogola dibeela tša nage ka moka o di tšiša ka gae. Akere ke ya mathomo. Motse wa koko o swanetše o rieng o hlatsiwe taba ya dibeela tše di tlalang ka gare ga motse wa gagwe. Ya bobedi, go na le bothata bo bogolo, mogalabe o thutše ke koloi. A se no thula ke koloi mogalabe go kwagala gore o robetše fela ba mmona a le ka gare ga lapa la gage. Sese o re ke mmone, koko o re ke mmone. Mohu ge moya wa gage o se wa robala o ba le ditsela tša go bontšha batho gore magagešo ga ka robala gabotse emaemanang le nna le nthušeng ke kgone go robala ke etse bahu ba bangwe. Ga ba mogalabe kudu ya motho wa go thula ke koloi ge re tsena mo go yona a re no thoma ka gore re tla go mo robatša. Re swanetše re nyake go tseba gore ga a fetša go hlokofala ba gabo ba dirileng. Dilo tše pedi tše di ka dirang gore bokoko ba bone semaka se ba se bonang. Ya mathomo e ka ba ya ge motho a no ba thebotšwe. Ya bobedi e ka ba ya gore o ile ga a fetša go hlokofala ba tšea madi a gage ba golla ka lesaka ba tla ba bea ka mogae beke ka moka. And then ka nakola ya poloko bona ba boela kua ba go laela seriti ba tlogela madi a le ka mo mohu ola o a boa o sa tla ka mogae ba sa mmona ka mogae ka lebaka la gore tšhila gage ka nako a fetša go robala e be le e beile ka mogae ene ka morago a senke la hlatswa motso ebile la belantšha le seriti sa gage ka mogae. So lebakeng la mogalabe ka ge e le gore o bolaile ke koloi swantše re nyake go tseba gore go molate mo a tlhokofaletšeng ba molatile jwang, le molatile jwang. Ba re le molatile jwang? Se no mfitša ga se ka ganana nabo ke no tsebe ke tšhabeša ba re mokgalabje wa go o robetšego fele bele ke thomo dula ka thoko ke dula fase. o bara gore koko a kere ka segabe rena re na le go tšea mohu le motšeri jwang lena di ile la lata moya wa gago kua pateng. Kore kua vaterile ga re tloga ka gae ba no thoga lediga banetše ba legoga re go tšere se legoga re a nalo ka gae.
madi a mo a beng a le gona le berekile jwang ka ona ole le oletse madi a ole le oletse madi a la le ona ka gae madi a ko gore le gona a tsare keng a se a rola ke nne a role ke mogadi wa a iša kae ka gae ka kgotsa a se a rola ke nna nna le ga ke sa tsesologa eng ka se a role mogadi wa gole re tseba gore a santse o lela ke bana ba ba tlile go mo rwala ako madi a ka nako ya poloko go diregileng ke kwa sese a re a se madi ke eng sese batamela kopelwana le tšering batamela kopelwana le batamela mo tla aga gore ba oletseng ba oletse meno wa gagwe ena a se mogadi ba go ke ena mokgekolo a tsere go meno wa gagwe a tliša ka molapeng le dikgodu wa gagwe maeno le boko a bosore ka tšhakatse ya wa bona mo re tlo ba le mathata mo ema koko o tšere joko le meno le meno gape motho o gore a re santse a ba tswile madi motho wa go tswa joko le wa go tswa meno tene meno wa kae šula tšea nako a beile ka molapeng a re mola ese leno a tšea batamela mo rekwe o ile a tšea nako a beile ka molapeng emanyana mama emanyana nka tla a tšea a iša kua mmušareng mara ka morago ga nako e bo le galale ka molapeng a beile ka gare ga plastiki a di hunetse a di beile a se mogadi ba gagwe ke mokgekolo koko le isitše kae meno a mogala wa gago meno a mogala wa gago la isitše kae wa nna a se ke a swara a swere ke mang o khuno wa no mfarafara ke re ke mogadi wa ke ebile ga nka ba lefa a ba tla bolela le joko nka se tsomento tšeo moruta ya wa bona tabeng ya serithi sa papa go bona mm ke gatlana le mathata mohuto go di-family tše dintši ande mohu o mongwe gore a robale a se lebaka la boloi ke lebaka la gore go ne le dilo tša gage tše dintši di beilweng ka gae ande di swanetše gore re di nyakele tsela e raete ya go di tšea re di bušetše mo mohu a leng ditho tša motho ga di dule ka gae a di dule ka gae le madi a e leng gore motho o thutše ke koloi mola re a walla a sepela le stopo a ya mmušareng wa mmušo le ona go fitlhelela ba etla ba motšiša re mo tšea re mmoloka a tsene ka gae a nyakege ka gae so taba e ya bokoko ye go robadišeng mogalabe a ke gano ba thuša mara ke swanetše ke be le nnete ya gore tshepedišo mogalabo ba e sepedišitše jwang ka gore nnete e nka nyakang go go botša sese mohu ga a se ya robala o a senya ene le tlo tšea gore ke tokološi se tokološi ka gore mohu o kgona go dira mošito ka godimo gano o kgona go dira gore le be le digateledi o kgona go dira gore mo mafesetereng le rege le dutšiso le bone go feta moriti e se taba tša gore baloi ba beile dilo ka morago e le taba ya gore o re bana ba ka ga ka robala tše ding tša ditho tšaka di kae ba ikwešiša so go bohlokwa kudu go ithuta ka ge re wetše ke kotsi e no ba go no re ka nako tša makhu gantši difamily tše ntšhi ga di reage di atla di re di a re lliša go na le gore batle ba re lliša ba re fa le maela gore re se ka tla ra wela ka gare ga kotsi ya go swana le ye ge e be meno a le gona le joko bo le gona pedi ya go dirang ka gae ka gore mohu stopo ba mmušara ba forensic ba tlile ba sekere be sentše dilo tšeo di sepele le monga tšona a ikwešiša cause ge di dula ka mogare ga lapa le ge e le gore di dutše ka mogare ga lapa ge di tšwa ka mogare ga lapa o tlo di ntšha bua ka gore ditho tša motho ge di tsene ka lapeng la motho a se nto e leng gore ba re o tlano e tsentšha wa e kuka wa e ntšha wa iša kae kae santše di tšwe ka molao ande mohu a ka se ye mmušareng meno a gaga a le ka mogae le boko bo le ka mogae
ke dilo tse nke be re emetse ba le ge ba fihla ge ba re mokhu ka era re shu re topile boko ba gage šibu ebile ka molao dilo tsela o di tope re a ema ra emela bona ba tlo re phuthela mokhu la borena ba topa ntongwe le ngwe ba mola rena re a ema ra ba badiši ba go bontšha gore ba le ge ba etla ba tle ba golele dilo ka mokana ga tsona ka botsebi ka mokgwa e leng gore ke mmereko wa bona ka gore ge rena re tšea dilo tsela re ya le tsona ka gae re bakela bana bothata nto mathomo a se be la nyakišiša gore wa e mogala bo a thutše ke koloi wa rile ra sepela re senke ra hwetša tsela gabotse a senke la hwetša tsela a ke re mohu go ne le bakhu ba ba thulang ke dikoloi ka lebaka la gore ba berekile gore ba thule ke dikoloi go na le bakhu ba ba thulang ke dikoloi ka lebaka la di-driver tše e leng gore ga di reile gabotse goba mo gongwe drive eo e berekile gore e bolae motho go ne le bakhu ba ba thulang ke dikoloi ka lebaka la gore bona ba berekile go ne le di-driver tše di thulang ka lebaka la go se tlhokomele wa kwešiša so goba nako ngwe motho ola go se tlhokomele selo tše seo santse re di tsebe and then ge re tsebile re kgone go tseba re mohu re o bereka jwang jwale taba lena ke tlo tsoga ke e nyaka go sasa and then taba dipampiri sesi a swereng dipampiri a re tlogeleng go lebelela tšhelete ya rafo no re lebeleleng tšhelete ya gore mohu o robala jwang and then re lebeleleng mohu gore serithi sa gage se kae re ne go llela tšhelete ya dikgobadi tša kotsi ya koloi re ne go llela tšhelete ya gore go na le bothata ba gore ka mola gae go ne motho wa ba jwang batho ba babedi ba mohu o robala gabotse jwang and then wo re mo ja di-dustbineng re mo nyakela thuso wa mohutamang santse a lafišiwe a re tlo go kgatla ke tšhelete ya mphiwa fela motho wa bajwa re alafa motho wa fola then a tšwela pele ka tše dingwe a ya go bereka and then le ne magotlo le ne mafene le ne maribiši a le etelang tša go swana le tšeo go sa sa furugo ke ntšha banna ba tlo berekana le tšona a re sa senya nako go sasa le kgono gabotse furugo ba etla ba tlo berekana le tšeo mafena o re tlo lwa le ona ra be ra feleletša e le gore no re a fetša mafele ga a romile ke batho ge o a tšhelela di-poison gagwe mara a go tlhola ke ge e le gore ka mo gae mo gongwe ga go hlatsiwe dipitša go hlatsiwe dikotlelo bošego ke ya le e leng gore go o tšhela mo laono makala go sa sa khwile so mafele a tlo go bakela streetho diphoofolo a di nyakege ka gae taba ya gore lapa lela mokgekolo le tšhabe ke batho re swanetse re o lebelela gore molato ke eng why batho ge ba tsene ka mola ba etla go lokiša taba e sa loke then re tlo le lokišetša yona and then yela ya ma-social worker ke tlo le nyakela yona fela ke nyaka nnete mo go ye nnete dilo tšeo tša mogalabe le di išitše mmušareng goba di sa le gona ka gae di ile ja mmušareng di iša ke mang ga ke sa gopola gabotse gore di tsere ke mamara tsone di ile di a mmušareng before e tlo tla ka molapeng alright re tla e bolela ena bothata ntate Morota Moroka ke ba kwele ke rata go leboga mogala bola gešo ba felegeditšeng eno magoneng mo ke lebedi ya a re no re ka pela re tsene ka mašemong a batho tsena mo ngwanoši le ka mo teng ga ka go a fiša teng e hwetse o ka re e rurugile jwale ke tse gore bothata ke eng le go ba hwetse ba ka mo teng alright mama go lile ka teng le wena o lile ka teng ka lapeng gantši ge ba lela ka teng o hwetse e le gore go na le metsi a ba beyang ka ntle batho ba bošego ba reng ge ba etla ba bapalela ka mogare ga metsi a wa ikwešiša teng tša rena di ka seswane motho o kgona go tshwenya ke di-alsa o kgona go tshwenya ke dingeng mara batho ba go swana le bokokoso ba bantšha ba di rate di-spice di-preferring a ba di rate dilo tšeo ebile le di-coke kry ba sa dinwe mara o tlomaka le teng tša bona di fiša nkwešiša so re ka se ba jo bolwetse ba go swana nako nngwe re gobatša ke dilo tše re di nweleng goba tše re di jeleng so taba ya teng ya koko le ya gago santse ke e nyake tomorrow ke tlo ba ke bereka le a medical doctor mo o tla le checka le nna ke tla le checka gore teng tše tša lena bothata ke ka lebaka la gore išo ka gare ga teng ga e nyakege wa kwa ebile le koko re o rurugile so le wena o kry-e go aparetse so go sasa go ne bothata kry-a ke madi fela no a gone molato Morota ke tla ba thuša ba tsogele ka mola go nna
ke tlo bonana le bona ge re tloga mo re tlo tloga le bona re ya go berekana le tše di leng ka kua gae and then re tloa go dula fase re lebelele gore mogala bola ba motšere jwang then bothata bo kae mara nna ke šetše ke gannyane ke kwele gore le ge ba ka be ba tšere dilo tše tša mogala bo tša go swana le meno goba yona boko bo ba ka plastic ba gopole re lo tše ke tša motho ene mo gone motho wa laelelwa ene ditho tša motho ke a bušeletša a di tsene ka gae ga di tsene ka gae ke lebogile kudu go sasa batho ba ka tla re tlo ba thuša ntate Moruta ba ka tla ba noka re tlo ba thuša and then ke leboga thata ba ba nyakang go founa ba ka founa le tla ba fa difounu tša bagala ba le ba gešo ke lebogile kudu taba nako re tla ilokiša ntate Moruta eno ba le golle ke swere ke ile ke a tswa ba le molwetši wa tsenang ene nka se kgone go ka motlogela so ke lebogile kudu ba re swarele batho ba gešo thank you okay ba theletše ka letša ntate Malefo nomorong ya 072-133-6761 mamremi 0713981508 nna 0795904576 go tšwa go nna Ishmael kwa Moruta ke re ithate o ratelwa le mo gaufi le wena a re tšweleng pele go